Hello everyone, good evening. Notun eta video loi ahilu, notun class, notun session. Session to start kora agote apnalokok koi rakhu oha shonibare apnalokor comments or reply kori moi eta video dim. Apnaloke mok jimankhini comments korise hekhini reply to moi ketiaba hoyto dibo parisu ketiaba okay buli likhi thoisu samoy hua nai dibo pora nai. So ei gute comments khini porhi moi dim. So kindly jikhini kobo laga ase apnaloke commenter joriote kobo jate moi video to apnalokor comments khini porhibo paru aru tare reply koribo paru. IPC পঢ়ি আছিলো মানে ৰাতিপুৱা 10টাত সদায় আহে মানডে টু ফ্ৰাইডে ৰাতিপুৱা 10টাত আহে ল অফ টৰ্চৰ ক্লাস আৰু গধূলি 6টাত আহে IPC ক্লাস স্যাটাৰডে আৰু সানডে বন্ধ থাকে যি সকলে সদায় ক্লাস চাব নোৱাৰে কৰিব নোৱাৰে স্কিপ কৰি নাথাকিব আপোনালোকে স্যাটাৰডে আৰু সানডে মিলাইও চাব পাৰিব কাৰণ স্যাটাৰডে আৰু সানডে মই টিচিংৰ ভিডিও নিদিও অন্যান্য বেলেগ ভিডিও দিও বাৰু সো হেয়াই ইনফৰমেশন লগতে মোৰ ভিডিও চাই কেনেকৈ নোটস পঢ়াব বনাব হেতু আপোনালোকে এইটো ভিডিওতে গম পাব ভালকৈ চাব নোট বনোৱাৰ আগত আৰু যি সকলে ঘৰতে বহি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে কোচিং লোৱা নাই হে সকলে এইটো ভিডিও চাব সম্পূৰ্ণ ডিটেইলছ ইয়াতে পাব আহক ভিডিওটো স্টাৰ্ট কৰো এতিয়া আজি আমাৰ টপিক হৈছে দুটা এটা হৈছে সেকশন 80 another is 81 তাৰ মানে এক্সিডেন্ট আৰু নেসেসিটি এই দুটাও এটা ভাল টপিক হয় সো এক্সিডেন্টৰ ওপৰত আপোনালোকৰ কোৱেশ্চন আহিব পাৰে গতিকে মই অকনমান নোট দি দিম সাগে আপোনালোকক সো কোৱেশ্চনটো এনেকুৱা হ'ব পাৰে ডিসকাস কোৱেশ্চনটো লিখি লওক মেইনছৰ কোৱেশ্চন দি আছো ডিসকাস how an act which is otherwise an offense may not be so and excused on account of accident or misfortune আপোনালোকক পঢ়াবলে কোৱেশ্চনটো লিখিলে আপোনালোকক পঢ়াবলে মই তিনিখন কিতাপ লগতে বেয়াৰ এখন ইউজ কৰিছো কেডি গড় এশন মিশ্ৰা আৰু এখন বাটুকলাল তিনিখন কিতাপ আৰু বেয়াৰ এক ইউজ কৰিছো লগতে আৰু বহুত বছৰৰ পুৰণা কোৱেশ্চন পেপাৰছ অসমৰ বুলি নহয় ইউপি ৰাজস্থান এই দুটা ষ্টেটৰো মই চাইছো লগতে ওয়েষ্ট বেংগল কাৰণ হে এটা এৰিয়া থাকে যেটো এৰিয়া কমন এৰিয়া হৈ পৰে কিছুমান ষ্টেটছৰ সো হে ষ্টেটছ খিনি পেপাৰ খিনি চাব লগা হয় গতিকে এইটো কোৱেশ্চন ইউপিত অহা কোৱেশ্চন হয় এই কোৱেশ্চনটো দিলে আপোনালোকে পটককে গম নাপাব যে এইটো কি খুদিছে ৰাইট সো এইটো এক্সিডেন্ট আৰু মিসফৰচুনৰ ওপৰত খুদিছে এক্সিডেন্টৰ ওপৰত খুদিছে ঠিক আছে এটা লফুল এক কৰোতে এক্সিডেন্ট আৰু মিসফৰচুনৰ কি ৰোল আছে হেতুই খুদিছে গতিকে ইয়াত আপোনালোকে আনসাৰ লিখক সেকশন 80 ফুল আনসাৰটো মই কৈ আছো Section 80 of the IPC enacts that nothing is an offense which is done by accident or misfortune without any criminal intention or knowledge. Kitabot paboy bear to pai jabo in the doing of a lawful act in a lawful manner by lawful means and with proper care and attention okay tar pisote eta illustration likhibo lagibo illustration bear act sauk bear act jiketa ase tare eta likhok ঠিক আছে লিখাৰ পিছত আপোনালোকক চাওক গুটে আনসাৰটো মই কৈ ৰাথাকো এতিয়া এটো ইলাস্ট্ৰেচন কৈটো একো লাভ নাই বেয়াৰেক সবৰে আছে লিখি লব যাৰ বেয়াৰেক নাই কিতাপ আছে কিতাপৰ পৰা এটা ইলাস্ট্ৰেচন গুটাই লব যদি কিতাপত আছে বাইচান যদি কিতাপত নাই কমেন্ট কৰি থৈ দিওক মই শনিবাৰে কমেন্ট পঢ়িমেই তেতিয়া মই আপোনালোকক দি দিম ইলাস্ট্ৰেচনটো ওকে নেক্সট লিখক প্যাৰাগ্ৰাফ চেঞ্জ কৰি পেলাই accident may be classified into two groups Number 1, misfortunes or acts which are involuntary. Number 2, involuntary results of voluntary acts. Okay? এই দুটা সো এটা লিখিলে লিখাৰ পিছত আপোনালোকে ইয়াত কেস ল দিব লাগিব অলপমান নোটস মই লিখাই দিম অলপমান নোটস লিখি লওক সেই নোটস খিনিৰ ওপৰত বেস কৰি আপোনালোকে এটা আনসাৰ ধুনিয়াকৈ ফ্ৰেম কৰিব পাৰিব
এতিয়া লিখক to invoke the exception under section 80 to invoke the exception under section 80 comma কারণ এই কোয়েশ্চনটো যে আপোনাক লিখালো হে কোয়েশ্চনটো ডাইৰেক্টলি আপোনাক এক্সিডেন্ট মানে কি হেতু খোজা নাই নহয় হয় নে গতিকে আনসারটো মই লিখাই দিছো to invoke the exception under section 80 there should be absence of both criminal intention as well as criminal knowledge. Criminal intention as well as criminal knowledge, full stop. No act is per se criminal unless the doer, D-O-E-R, did it with criminal intent. Unless the doer did it with criminal intent. Okay? As the object of law is to punish, only serious infractions of the rules of the society, comma, it cannot punish a man for his mistake or misfortune. Okay, এইটো নোট লিখিলে নেক্সট লিখক প্যারাগ্রাফ চেঞ্জ ইন স্টেট ভার্সেস রঙ্গাস্বামী এক্সিডেন্টৰ এটা ভাল কেছ লওক ইন স্টেট ভার্সেস রঙ্গাস্বামী AIR 1952 where two men A and B went to a jungle to shot wild rats, comma, and they took their positions and laid waits for the game, LAID, laid waits, WAITS, for the game, full stop. After a while, অলপ সময়ৰ পিছত, comma, some rustle was heard, R-U-S-T-L-E, some rustle was heard and A, believing it to be wild rat, fired in that direction, full stop. The shot caused by B's death. A মাৰি দিলে ভাবিলে এটো wild rats আহিছে সাগে ধৰু আৰু মাৰি দিলে শট কৰি দিলে কিন্তু বি তাতে মৰি থাকিলে A will be prosecuted under this section. Okay, ইয়াতে আকৌ লিখক accident thus accident is not of itself a defense to civil suit unless it was not only an accident but also a misfortune, full stop. The word accident in the section does not mean mere chance, M-E-R-E, mere chance, full stop. It rather means an unintentional and an unexpected act, হৈ গল ওকে এইটোৱে হল আপোনালোকৰ এক্সিডেন্টৰ ওপৰত নোটটো ওকে আৰু এটা বস্তু লিখক এক্সিডেন্টৰ ওপৰত নোটটো মই দিছো কিন্তু আৰু এটা বস্তু আপোনালোকে লিখি থওক চাও এক্সিডেন্ট এটা প্রুফ কৰিবৰ কাৰণে কিছুমান এসেনশিয়াল এলিমেন্টস এজ এ ডিফেন্স তাক প্রুফ কৰিব লাগিব সেই এসেনশিয়াল এলিমেন্টস কিটা মই এতিয়া লিখাই থওঁ সো নেক্সট পইণ্ট লিখক টু succeed under section 80 the following essential elements of defense must be proved. Number 1, something is done by accident or misfortune. Number 2, there is absence of
criminal intention or knowledge. There is absence of criminal intention or knowledge. Number 3, the act done must be an lawful act. A lawful act. The act done must be a lawful act. Number 4, it must be done in a lawful manner. Number 5, it must be done by lawful means. Number 6, it must be done with proper care and intention. Proper care and caution. CAUTION. Etia apunaloke bhabise madame dekhun heritu kole gute definition to ratta kole director pora ako ekon kele likhale ekei to definition pora etu bonwa hoise tate ta reason ase. Accident এনেকুৱা এটা টপিক হয় যেটোৰ ওপৰত আপোনালোকৰ 5 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন আহিব 2 মাৰ্কছৰ আহিব আৰু ধৰক কেতিয়াবা ডিফাইন এক্সিডেন্ট তাৰপিছত হোৱাট আৰ দ্য এসেনশিয়াল ইনগ্ৰেডিয়েন্টস টু ফুলফিল দিস এজ এন ডিফেন্স দিব পাৰে সেই কাৰণে লিখাইছো সেই কাৰণে গুটেই এক্সিডেন্টৰ নোটটোৰ পিছত একন এক্সট্ৰাকে দিছো কেতিয়াবা খুধিলে লিখিব নহলে এটো বস্তু নিলিখিলেও হৈ যায় কাৰণ এই একটা বস্তু ডেফিনেশনটোত সোমাই আছে ওকে এতিয়া আহো আমি নেক্সট টপিকলে নেক্সট টপিকটো হৈছে নেসেসিটি নেসেসিটি বুলি ডাঙৰকে ওপৰত লিখি লওক কোৱেশ্চন জি আহে মানে আনসাৰ পাৰিবই যদি মই আপোনাক নোটটো দি ৰাখো সো নেসেসিটিত লিখক বেয়াৰ এক্টৰ পৰা সিধা যাৰ বেয়াৰ এক্ট আছে এখন অকনমান পিছুৱাই দিব আৰু যাৰ নাই লিখিয়ে লওক according to section 81 of the IPC nothing is an offense merely by reason of its being done মই খুনকালে পঢ়ি গৈছো যাতে আপোনালোকৰ দিগদাৰ নহয় with the knowledge that it is likely to cause harm comma if it be done without any criminal intention to cause harm and in good faith for the purpose of preventing or avoiding other harm to person or property okay এইটো এটা question of fact হয় না হয় তাৰপিছতে লিখক প্যাৰাগ্ৰাফ চেঞ্জ কৰি মই যে কলো এটা কোৱেশ্চন অফ ফ্যাক্ট এনেকে লিখাম আপোনালোকক লিখক it is a question of fact in such a case whether the harm to be avoided or whether the harm to be prevented or avoided was of such a nature and so imminent IMMINENT as to justify or excuse the risk of doing the act with the knowledge that it was likely to cause harm. It was likely to cause harm. Full stop. Next paragraph change koi likhok. Eta underline havene headline ta dipre likhok. Cases where negligence may be pleaded. Cases where negligence may be pleaded. Number 1, self-defense and prevention of violence. Self-defense and prevention of violence. Number 2, prevention of harm to the accused at the expense of an innocent party. Number 3, choice of evils affecting persons other than the accused. It in the case. Next আপোনালোকে এটা ইলাস্ট্রেশন দিব ইলাস্ট্রেশন টু বেয়ারেক চাওক বেয়ারেকতে জিটো ইলাস্ট্রেশন ভাল লাগে তাকে লিখক যদি বেয়ারেক নাই বুকত চাওক বুকতে জিটো ইলাস্ট্রেশন ভাল লাগে এটুকে লিখি দিওক ওকে এতিয়া মই আপোনালোকক কেটামান পইণ্ট কম কিন্তু সেই কেটা পইণ্ট উলাবলে হলে আপোনালোকে দুটা কেস মেনশন কৰিব লাগিব দুটা কেস সৰু সৰুকে কিতাপতটো এপাত আছে বাট সৰু সৰুকে আপোনালোকে অকন লিখি পেলাই দুটা কেস মেনশন কৰি তাৰ পিছতে আপোনালোকে সেই পইণ্ট গিটা দিব পাৰিব যদি মাৰ্কস 5 মাৰ্কসৰ আহিছে নেসেসিটি ৰিপোৰ্ট কোৱেশ্চন তেতিয়া দিব সো প্ৰথম কেসটো লিখক প্যাৰাগ্ৰাফ চেঞ্জ কৰি দিয়ক ইলাস্ট্রেশন লিখিলে লিখাৰ পিছত প্যাৰাগ্ৰাফটো চেঞ্জ কৰি লিখক একদম লিখিব লাগিব আপোনালোকে কিন্তু নিলিখাকে নাথাকিব কাৰণ বুকত বহুত ডাঙৰ কৈ আছে কেস কেটা ইন R versus Stratton STRATTON
1779, comma, Lord Mansfield, Mansfield, Lord Mansfield observed, apostrophe ভিতৰত লিখক, sorry, apostrophe নহয়, inverted comma ভিতৰত লিখক, whenever necessity forces a man to do an illegal act, comma, forces him to do it, comma, justifies him because no man can be guilty of a crime without the will and intention of the mind. Inverted comma, close, full stop. Paragraph change kori next case to likhok. Eto right. Okay. Next question. In R versus, next case. In R versus Dudley, D-U-D-L-E-Y, Dudley and Stephen, 1884, it was held that upon the facts there was no proof of any necessity as could justify the killing of the boy. Therefore, no full stop, okay, full stop nidibo, boy, comma, therefore accused were found guilty of murder and felony, F-E-L-O-N-Y. Etia ahibo main fundato, kiyo moi ei duta case apanakok likhalo. Full stop dile, etia ako apanake paragraph to change koro. Paragraph change kore likhok, the court after discussing at length, various issues involved, involved, in the question of conservation of man's, apostrophe S, in the question of conservation of man's own life in extreme cases of hardships, laid down the following principles. Number 1, তলত লিখক, self-preservation is not an absolute necessity. Self-preservation is not an absolute necessity. Number 2, no man has a right to take others' life. No man has a right to take others' life to preserve his own life. To preserve his own life, comma, unless it is in self-defense. Unless it is in self-defense. Number 3, there is no necessity that justifies private homicide. That is, to conserve one's own life. Okay? আজিলো ইমানে, কাইলে মাইনৰিটি ইনফেন্সি এবোৰ লৈ পেলাই আহিম। কিবা ইয়াত নুবুজা থাকিলে আপোনালোকে মোক কমেন্ট কৰিব আৰু ভালকৈ পঢ়িব। লগতে তলৰ ডেসক্ৰিপশন বক্সত বহুতখিনি লিংক আছে, সেই লিংকছখিনি গলে আপোনালোকে প্ৰিপাৰেচনৰ ফুল ফ্লেজেড ষ্ট্ৰেটেজি পাব। আজিলৈ আহোঁ, কাইলে আকৌ এটা নতুন ক্লাছত লগ পাম। মাতটো ভাঙি গৈছে, আজি আৰু নপঢ়াওঁ। নমস্কাৰ।